Babusing Ingti. Ne Phuloni Panigaon aso. Nang long ko ningkan ko-an pen lo kebi? Ningkan 2015 pen. Penang klembom lo. Klembom lo. Lapen long ko-an lo kebidun? Long ko-an mane irui ahithi si dun he neli ke. Hat bojar si dun. Lasi irui pen nipli idun. Laso bepar keklem nangli hem chelang-i un. Oh, chelang-i un longlo. Chelang-i longlo. Non ove kimi aphan nang. Ove kimi atum aphan neli kipuji abang ke lason henlo. Karbi ove kimi aphan anuttin ta choklem asonte asap o hemtum isi aphan ke choreng chit an ke doji. Neli matha dam ateng te, wajar lo he. Lasi, ove kimi atum aphan lason choklem asonte, kereng avai sai ason ason doji he. Neli ta lasonsi suli bomlo, hemtum isi ta chepangreng bomlo. Aningkan, aningkan. Aningkan, aningkan ta. Lasi, aphrangsi nanglitum aphan media korte atum aphan ne nangkehumri thek pa suri suri akardom pilo, nanglitum aphan ta. Neli akulat along nangkehumri apot. Lasi, neli Karbi solangdo arat atum aphan neli kulat arlong nanghumri asonte asap o kombes pen long-ikji pusi choningri dunlo. Konat lo pavang nangji adim thanlo. Kepavang ke dak Langhin bot, Langhin ahithi, Dokmoka ahithi, Dendagat ahithi, lapen Volongkom Aji ahithi along le nanghumri asonte neli along Ingti Kathar pu akulat along ason ason ador rekom pen long-ikji. Mane ne ningkan kimi pen pulote ne school suta vanpo. School suta nanghumri te make sense ji ne ke, aside abang long lapo he. Kebi thi ta long lapo, arloso pinso ta long lapo. Non ne, non abang ke hawai sender chot he. Hawai sender pensi la cross hai dolo he. Lasi ningkan kimi pen lote 2 tarik along pen lote dak school su nangklopo. Pinso arloso aphanta. Ne sadi alo. Neli kechoningri Karbi arat solangdo arat aphan choningri ke laso henlo. Karbi mane tribal aso atum an ke neli along le nanghumri asonte me-ik senji. Dak Langhin ahithi along mang mote neli la bus stand pen lapu bojar kedam a-line la footpath alongsi do. Anke Dokmoka ahithi abang mote ne arlosi dodun. La Sariali la han parvo parva sarpimar kejor atum angden pensi dodun. Lapen Denaghat abang mote KSA office adung alongsi do. Anke Volongkom Aji abang mote la ke SDC alongsi do. La nanghumri asonte neli kulat along ador kejum pen long-ikji sob asaman ta. Ahormu ta he. Keng-o punoi, sandal punoi. Neli ke hala dak pen 80 toka kevan, 80 rupees a-sandal kevan pulote neli ke 90, 100 lapen ta piret lo. Lapen cross pulote 120 pen ta me 150, 180, 200. Ason ason do he, all sky do, ajat do, neli along non ta paklang achok. Neli along mang mote pini abang ahormu komsom he anta. Neli lamthe kepu-an avelo solangdo, Karbi solangdo arat aphan neli kulat along nanghumri asonte la-an sose Karbi paplang ang, paphinang pulote neli kulat along nanghumri tame Karbi Anglong arat aphan la neli lamthe kepu-an avelo, kardom.